science? Do we hate astronomy? Or is it the teacher? Is it the way of learning that we actually hate? So the way we learn in school is actually very different from the way we work, I think. So I have worked in like quite some projects. For example, we work with a space project with the Blue Origin rocket, and we work with Kun Pishet on Thai Performance Art project. And what I learned from a lot of my collaborators is that they have a very different way from learning than in traditional school. So today we're gonna talk about three things. First, we're gonna talk about why people who are not into traditional education, why people who self-learn have a very different way of learning. We're gonna go back to when you were a child and how you learned back then. And second, we're gonna talk about how you, as a programmer, a designer, a product manager, can basically use this skill to learn anything. And then we're gonna have a mini workshop, and I'm gonna share a bit from my story. But first, let's rewind the clock a little bit back to when we were a kid. So I would like you to pause for a moment and really imagine your childhood classroom. อยากรู้ว่าตอนสมัยเรียนฮะย้อนกลับไปห้องเรียนเราหน้าตาประมาณไหน So if you think about the classroom, the setting like this might look familiar. So essentially there are teachers right in the front, there are students, and everyone's facing the same way. So a question to you is, why is classrooms designed that way? Like, why am I standing right now and everyone's listening? Like, why is it designed this way? So actually this, for Thai context, for you who aren't Thai, so in Thailand, actually education started when people were going to temples and they were studying the Buddhist texts. ก็สมัยตอนนั้นทุกคนเหมือนตอนที่ห้องเรียนมันออกแบบมาอย่างนี้ฮะในไทยจริงๆส่วนหนึ่งเราว่ามันเป็นเพราะว่าแบบการเรียนสมัยก่อนที่เรามีพระไตรปิฎกหรือเรามี text บางอย่างแล้วทุกคนก็เข้าไปแบบศึกษามัน But actually this is not the only way you can learn things. So let's rewind the clock a bit. So remember back to before you were first grade. So that would be when you were in kindergarten. So in kindergarten, you can see this is actually very different. So what is different between elementary education and in kindergarten? Of course, you have toys, you have play spaces, you have like quite a lot of things that you can interact with. You don't really need to listen to lecture, right? You can just pick up some wooden block and build things. But I think there's like a deeper truth than that. So if we compare education in traditional systems with education in kindergarten, you can see there's two models. So one is broadcast and another is reconstruction. So broadcast model is like I'm doing right now. I'm sharing some piece of knowledge with you. But there's also another model which I'm gonna try today, which is reconstruction. So what is reconstruction? Reconstruction is basically trying to build your own knowledge. For example, experimenting, you read the source code into a project and you try to understand how it works. You try to build software and understand how the physics of, let's say, fluid dynamic works. So there's two modes of learning. Let me show you a really clear example. This was from a Thai school, obviously, and this is from a school in the US. So in Thailand, the way we learn การย้ายข้างสมการใช่ไหมฮะ So we usually have this kind of formula and the teacher tells us straight away what's the formula. But if we go to the US or a really good school, we can see that they teach this in a very different manner. So they have this scale here, and then they try to have little blocks that are weighed on the scale, and they ask the kid to balance that scale. So we can see this is why like education in Thailand and other places are quite different, because it's this way of how we broadcast and how we reconstruct. Let me switch to Thai เชื่อว่าหลายคนสมัยเรียนน่าจะเคยโดนหักคะแนนเพราะว่าทำไม่ตรงวิธีอาจารย์ใช่ไหมฮะมีใครเคยโดนมั้งมีน่าจะมีใช่ไหมฮะ So I think that's like the core problem. We really only broadcast the information, but we don't really tell them why. So if you look at these two pictures, one is a kindergarten and one is a high school. A question is, what do we lose in that transition in becoming an adult? การที่เราโตขึ้นเราเสียอะไรไปฮะ I would say there's really three main aspects that we lost.
which is the ability to be able to play, the ability to be able to imagine and freely construct, and the ability to play with your friends. Because when you're in first grade, this kind of things are already stripped from you จากเมื่อก่อนที่เราแบบได้สร้างได้เล่นได้อะไรกันแต่ว่าตอนที่เราขึ้นประมาณป .1 อะฮะทุกอย่างมันถูก strip away ไปจากเราแล้วเราก็ต้องเราต้องแบบฟังครูเราต้องนั่งทำถ้าเกิดไม่ฟังก็โดนครูตี So there's actually a very interesting story in education why education in kindergarten and in higher systems are very different. So the origin of kindergarten actually comes from the word children's garden สวนของเด็กฮะ So back then the interesting story is that they feel like what happens if you are a kid? Like, what's the best way to learn? So Mr. Frobel, who's the creator of kindergarten, they say that children really learns best when they're playing, when they're outside, when they're touching grass, when they're playing with their friends. So he actually built a set of toys called Frobel's Gift. ของเล่นของคุณ Frobel นะฮะ So Frobel's gift is essentially a set of wooden block toys and a set of things like yarns and little things that you can build. So you can use this gift to build quite a lot of things. So the modern version of today would be Lego blocks. So the interesting part about Frobel's gift is that it allows you to learn in a very different way than like traditional systems. Because imagine if you were a kid, the way you would work with these toys is, of course, you might build a little story. Maybe you're a fairy princess, maybe he's a dragon, and you would form like the stories around that. But in the process, you also get to learn quite a lot of things. For example, for kindergarten, they may learn like how the physics work. Like if you add too many blocks, then it all falls down. Or you might learn how to form a coherent story. So these are the kind of things that you learn implicitly by just building. So in the theory of learning, there's actually two kinds of play. So I think this is German, So it's called Lech and Spiel. So Lech is the type of play where you're kind of like playing Legos. เหมือนเวลาเราเล่น Lego ฮะเราแบบเล่น free play unstructured play. But when you're playing football, when you're playing card games, board games, this is where you're doing spiel. Spiel is basically you're playing by the rule. Like you have to hit the ball in order to score a point. So there's like these two kinds of play, but the creator of the Lego company actually used Lech as an inspiration. So Lego actually comes from the word Lech, which means free play. So the reason that free play, I think, is like really important is that it allows you to reconstruct knowledge. So kind of like what we explored earlier. A case in point is this guy, his name is Samuel Pepper. So he's the creator of Lego Mindstorms. So I'm not sure if you have played Lego Mindstorms before. If you're a little bit older, you might have played with the logo language. Back then, the green text. So it was a set of robot toys where you can essentially build things. So I think this is the crux of it. So Samuel Pepper, he was a programmer, he was a software engineer. But what he discovered is that children, they learn really the best when they are engaged in building things, when they're constructing things. But that has to have personal meaning to them. That means they couldn't just build something that's from an assignment, but it has to be something they're interested in. ก็ตอนนั้นตอนที่เซโมเขาทำการทดลองอะฮะเขาเจอว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่เด็กๆเขาไม่ได้อินเองเนี่ยเช่นเด็กๆไม่ได้อินว่าของที่เขาบิวอยู่มันแบบมี personal meaning มันเป็นของที่เขาสนใจจริงๆเด็กๆก็จะแทบไม่ได้ learning เลยแต่ถ้าเกิดเขาสร้างอะไรที่มันมี meaning อย่าง if they write a poem if they write a robot build a robot if they build a sandcastle then they actually learn more and engage more so this is what's called constructionism. So many people, they think constructionism is about like building things, but actually no. Constructionism is actually reconstructing knowledge. So what does that mean? There's a physics professor called Richard Feynman. He's a very popular physicist. So before he died, he left a word on the whiteboard. So the word is called what I cannot create, I cannot understand. ริชาร์ด ไฟแมนก่อนเขาจะตายเขาพูดประโยคนี้ไว้ที่ว่าเขาเขียนประโยคนี้ไว้ตรง Blackbox ที่ผมชอบมากคือเขาบอกว่าอะไรที่เราสร้างไม่ได้อะฮะเราสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้แปลว่าเรายังไม่เข้าใจมันจริง
ซึ่งผมว่าสร้างจริงๆมันมี2ความหมายในการสร้างแบบเป็นสิ่งที่จับต้องได้กับการสร้างความรู้ขึ้นมาใหม่เช่นเวลาเราเห็นคุณไฟแมนสอนนะฮะเขาก็จะเหมือน build formula ขึ้นมาใหม่เขียนสมการขึ้นมาใหม่แล้วดูว่าแบบตัวเองเข้าใจหรือเปล่าลองอธิบายให้คนอื่น So after Kun Semo Popper, there's another professor, which is Mr. Resnick. So he was the director of the lifelong kindergarten group at MIT Media Lab. And he's very famous for this book, Lifelong Kindergarten. So he actually built like the Scratch programming language, if you used Scratch before. And he also built like the more modern version of Lego Mindstorms. So in this book, there's actually 4 things that interest me and us as a developer. Is this concept of 4 Ps: projects, passion, play, and peers. Because for me, I'm a programmer, and I tend to find like different ways that I can basically build projects and make it fun and to not burn myself out. So let me ask you this question. When you're learning something, how many of you learn by tutorials? มีใครที่แบบเวลาเขียนโค้ดแบบเปิด tutorial บ้างฮะก็มี Who learn by watching YouTube videos ใครดู YouTube บ้างฮะมีเป็นน่าจะเกือบส่วนใหญ่เนาะSo that kind of learning is good and necessary as well, but it's also important to be able to tie it with something you can actually do, so you understand if you understand it or not. So the concept of 4 Ps here essentially is projects, which is something you build. For example, I might build a project to help me to learn something. Passion is something you're interested in. So again, it has to be something you're interested, otherwise you won't really learn it. Play is this ability to be able to experiment and to be able to try, to be able to have a little bit of playfulness. And peers is basically your friends. คือตอนที่เขาเรียนนะฮะผมว่ามันมีความน่าสนใจว่าถ้าเกิดมันขาด1ใน4 P นี้ไปเนี่ยมันทำให้โปรเจกต์มันไม่น่าสนุกเช่นเราทำคนเดียวเราไม่ได้มีเพื่อนมาbounceไอเดียด้วยในแฮกเกอร์ตอนผมว่ามันก็จะเงาๆหน่อยอันนี้ไม่มีใครมาคนเดียวใช่ไหมฮะโอเคหรือว่าแบบการที่ได้ play การที่ได้ลองเล่นกับ tools ที่เราสร้างบางทีมันทำให้เราแบบคิดไอเดียอะไรได้เยอะขึ้น So this process is what they call the cycle of creative learning. So it starts with imagining, reflecting, sharing, and so on. So one case study I really like is this from Kid City.Kid City มันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นให้เด็กอันหนึ่งฮะเขามีแบบสนามเด็กเล่นที่กว้างมากๆ They have a very wide play space and they ask the kids to build their own city. So because this is like a very wide garage, so the kids at first they just divide their room into like their little blocks. ตอนแรกเด็กๆก็แบบฉันอยากได้ห้องนี้ฉันอยากได้ห้องนี้แต่เขาก็เจอว่ามันไม่มีที่ให้เล่นเลยสักพักเด็กๆก็ต้องเริ่มเปิดพรรคการเมืองเด็กๆบางเขาก็เริ่มแบบเหมือนมาประกาศนโยบายกันว่าแบบเนี่ยนโยบายเราก็คือจะแจกแบบ10,000ไม่ใช่นโยบายเราก็คือแบบจะเปิดแบบแจก space แจกห้องให้คนแบบไปให้คนแบบเข้าไปนะหรือว่านโยบายเราคือมี play space ไปเล่นด้วยกัน so by having that kind of like interaction, that kind of like problem space, you have that ability to like actually play and learn a lot. เพราะว่าเด็กที่เขาเข้าไปเล่นนะฮะหลายครั้งเขาก็จะได้เล่นแบบฟิสิกส์แบบได้รู้ว่าแบบฉันจะต้องต่อบล็อกไม้ต่อไม้ตัดไม้สูงยังไงทำยังไงให้มันไม่ล้มแต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องรู้ด้วยว่าจะอยู่ร่วมกับเพื่อนยังไง So that brings us to the last question of this section, learning versus education. มันก็จะมี2คำฮะคือ learning กับ education learning เรามองว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยทำให้ตัวเอง learning is what you do to you but education is what other people done to you การศึกษามันคือสิ่งที่แบบคนอื่นเขามาทำให้เราแบบคิดหลักสูตรให้คิดวิธีการเรียนรู้ให้แต่ learning มันคือสิ่งที่เราค้นพบด้วยตัวเอง discover ด้วยตัวเองแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามัน powerful มากว่าเราไม่ได้แบบไปตามผาดที่คนเขาเซตไว้ให้แบบต้องทำ tutorial ให้จบต้องเรียนให้จบคอร์สแต่ว่าจริงๆมันคือ element ของการที่เราสามารถได้เล่นได้สร้างอะไรของตัวเองได้ learn ในแบบของเราโอเคฮะแต่มาถึงตรงนี้ I know you have a lot of questions like I know a lot of you are already like working software developers and university students we are very far from being a kindergarten right it's probably 30 years 40 years for many of us So the question is, how does this apply to you, the programmer, the designer, the product manager? Well, so that's what we are going to cover. มาพาร์ท 2แล้วนะฮะ
In this part, we're gonna let's talk a bit, and we're gonna have a little workshop after this. So the content is basically how you can apply constructionism, like the things that the kids do in your normal adult life, in building software, building products, designing stuff, and learning new things. So let me introduce my group a little bit. So me and my friends were from a group called Creatorsgarten. We basically organized around 50 tech events in the past. So before this, we also organized Bangkok Open Source Hackathon with Ajahn Chachad. You might see that from BKK Hack. We also organized the Stupid Hackathon for 7 years. And this is really for us to basically have a space to learn different things. For example, we have an event called Sayasat Night, where we explore the connection between AI, blockchain, and P. So we actually have like a little hackathon where we explore like how we can use blockchain to create like a ghost of you when you die. So when you die, your memory get uploaded to the blockchain or something stupid. But you can actually like explore quite a lot of domains like that. So like here it is like me and my friends and the people. So like I'm very interested in learning like how these kind of friends and my peers learn. So for example, because like this guy is Prom, he's studying synthetic biology in Canada, and he has like a very interesting way that he learned. So I would like, from being with them for already 7 years, this is kind of the 5 ways that I see my friends learn. So Blackbox learning, follow the fun, hacker culture, connect the dots, and build in public. But no need to remember this, we'll just go over it. มาคำถามที่อยากจะถามเลยฮะของเซสชันนี้คือ Do you think you have to learn everything first before being able to build useful things เราต้องเก่ง fundamental เราต้องแม่นทุกอย่างไหม Like for example if you are building like AI hackathon do you have to know be extremely good at calculus do you have to be extremely good at understanding let's say how gradient descent works do you have to understand everything before you can write a line of code Or do you have to learn nothing, know nothing, and you can do everything? I would say it's really none of that. So let me give you an example. This is a project I just worked on last night. So I built like a little computer for the nerds out there. It's basically a stack machine. And I make like a system where you can make music and draw things by writing assembly and connect them together. So that's like my stupid side project. So kind of like that where you can wire machines together. So I think it's interesting because I don't need to be like a professor in, let's say, compilers, or I don't have to have like an extremely deep understanding before I can build. But I think it can be the other way around, where you learn and then you use that knowledge to where you just build along the way, and then you pick the knowledge. คือเรารู้สึกว่าเวลาเราสร้างอะฮะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่งทุกอย่างตั้งแต่วันแรกก็ได้เหมือนวันแรกที่เรา build project AI เราอาจจะไม่ได้เป็นเทพแบบรู้จัก neural network architecture ทุกอย่างรู้ว่าจะ optimize ยังไงแต่ว่ามันคือโอเคเราอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้และไม่รู้ฮะแต่ว่าเราไปต่อได้ I think this is clear when you look at that picture of kindergarten kids when they're like building things. So obviously they're not computer science grads. They're not like very professional, yet they can build like a lot of really nice things. So the question is how? Okay, so for you out there, so there's like a little question. I think this one is quite obvious in hindsight. If there's a big machine like this one, and there's so many buttons, like what would you do? Imagine you were someone that's like, maybe you never used this kind of hardware before. For the record, this is a 10-minute, like an HDMI switcher sort of thing. So obviously, when you look at this, like if you are a kid, if you're an adult, you might be scared. เฮ้ยกูจะทำแม่งพังเปล่าวะ But if you're a kid, then it's a lot easier. You just like click the damn button, right? And see like how it works. So I think in that model, there's really 2 things you're doing. First is you ask, what can it do? Like if I click on this button, what does it do? Does it change to red? If I click this button, what does it do? So you experiment and you observe the outputs. And the second thing is, how does it work? Once you understand like what can it do, the obvious question is like, how does this machine work? Like
How does the HDMI signal work? How does the underlying software work? So you formulate a model of how it works and you try to understand it. So it's really these two questions that are powerful with learning. What can it do and how does it work? So you really use the combination of this method to be able to figure things out. If you're a programmer, I know many of you are, you would be familiar with the concept of interface and implementation. So when you're writing code, right, usually you start from an interface. เวลาเราเขียนโค้ดอะฮะปกติเราจะเริ่มจากอินเทอร์เฟซใช่ไหมฮะเช่นผมจะโมเดลตัวเฟดเดอร์ผมก็จะถามว่าเฟดเดอร์เนี่ยแม่งต้องทำอะไรได้บ้างมันจะต้องเฟดได้ถูกไหมฮะเราก็เขียนอินเทอร์เฟซมาbut after we done the interface the next step would be to do the implementation คราวนี้เราก็ต้องมาเขียนเราว่าเฟดเดอร์เนี้ยถ้าเรากดปุ่มนี้มันจะ fade to black มันจะทำยังไงต่อผมรู้สึกว่าไอการที่เราเขียน interface กับ implementation ในโค้ดอะฮะมันเหมือนกับวิธีการเรียนรู้ของเราเลยว่า what can it do and how does it work if you're not a programmer don't worry this is just like how I think about it but really I think black box learning is like you have this onion layer or you have the iceberg where it's really deep or the onion is very thick but instead of trying to learn everything in the onion as once you try to unpeel layer by layer like first when you're doing machine learning you might start with something very simple like you may start with let's say use a very like well established like model you might use something from let's say like the model library Hugging face maybe and then you would use it but after that you need to gain a deeper understanding โมเดลมันทำงานยังไงข้างหลังโมเดลเนี่ยทำไมเรา stack โมเดลแล้วมันได้แบบนี้ทำไมแบบบางอย่างเรา loss มันเยอะคือผมว่าบางทีมันอยู่ที่เราไม่ต้องพยายาม overwhelm ตัวเองด้วยการรู้ทุกอย่างนะฮะแต่เราค่อยๆ unpack ไปI think it's kind of like this picture where you treat things as a black box so you do it step by step You start by experimenting, observing, you learn, and you use that knowledge to do it again. You use that to do it again, and you do this a lot of time until you reach the very bottom. เหมือนถ้าสมมติว่าเราอยากคอมทำงานยังไงอะฮะเราอาจจะเริ่มแบบเบสิกมากๆเช่นแบบ Python ทำงานยังไง JavaScript ทำงานยังไงแล้วเราอาจจะลงลึกแบบไปจนถึงแบบ Compiler ทำงานยังไงในซิลิคอนในชิปของเราเนี่ยมันทำงานยังไงทำไมซิลิคอนต้องเป็นดิจิตอลผมว่ามันก็จะแบบตอบได้หลายคำถามขึ้น I think this is the most important slide of today. So if you remember like back when knowledge were introduced, back when physics were introduced, back when calculus were introduced, they go through a lot of process to discover truth, and there's a lot of interesting story behind that. รู้ป่ะฮะว่าตอนที่เขาค้นพบแบบตัวเลขแบบ imaginary number เขาแบบเหมือนเขียนจดหมายด่ากันแทบตายหรือว่าตอนที่เขาค้นพบแบบหลายๆอย่างผมเจอว่ามี history ที่มันแบบอาจจะ fuck up หรืออาจจะแบบน่าสนใจมากๆ but when you're in education you already memorize the end resultมีพี่ผมคนหนึ่งเขาบอกว่าการเรียนวิทยาศาสตร์ในไทยอะฮะ we're learning the shit of science เรากำลังเรียนรู้ขี้ของวิทยาศาสตร์เพราะแบบมันเหมือนแบบอาจารย์เขากินป้อนเคี้ยวให้ทุกอย่างแล้วเขาเอาขี้มาให้เราใช้ so I think that's like a very like nasty like kind of thing but if you think about it it's really true like we only have this knowledge that has been digested a lot of time simplify and it's given to you but you don't have that feeling of being Aristotle or Plato or something of that matter มันจะมีกฎข้อหนึ่งฮะ there's a rule called Pareto principle which I use every day so it's 80-20 so when I learn I use 80% of what I'm good at to learn 20% of what I don't what does this mean when I'm building a project let's say I'm building a new computer I might know like how Rust works how React works but I don't know like how computer works so I use the knowledge I have 80% to help me learn the rest of the 20 and I think this is important because it's easy to get bored it's easy to get stressed so let's say if it's fun enough let's say if it's 50-50 then it's maybe too hard for you so you get a lot of anxiety and you don't want to continue if it's really too easy to you like 95-5 then it's like you're not really learning much and it's boring so you have to pick the right balance between challenge and familiarity so that it gets you into a fun state
ตอนที่เราทำโปรเจกต์อะฮะผมว่ามันคือแบบทำยังไงให้เรารู้สึก challenge ด้วยแหละเช่นถ้าผมอยาก challenge ตัวเองผมอาจจะเลือกแบบ60-40ใช่ไหมเพราะว่า60-40ก็คือแบบเราใช้ของที่เรายังไม่รู้เยอะขึ้นคือเรารู้สึกว่าเวลา build project อะฮะต้องระวังนิดนึงว่าเราไม่เลือกของที่เรารู้สึกมันง่ายเกินไปเพราะเราจะไม่ได้ learn แต่ก็อยากให้มันยากเกินไปเพราะว่าเราจะไม่มีอะไรให้ยืนบนคือถ้าเกิดเราแบบรู้คณิตศาสตร์แล้วไป learn แบบไป learn เรื่อง machine learning เนี่ยฮะเรารู้สึกว่ามันง่ายเพราะว่าเรามี footing ให้ยืนอยู่เยอะแต่เรื่องที่เราไม่รู้อาจจะเป็น programming อะไรแบบนี้ so really there's two questions when you're building a new project that you start with what's your goal and why is that what's your goal is like what do you really want to see หลายครั้งผมจะเริ่มจากแบบเราอยากจะเห็นอะไรกันแน่เช่นตอนเราทำโปรเจกต์อะฮะเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้คอมพิวเตอร์ที่มันลากต่อๆกันได้วะแล้วก็ why is that so why is that is like what's your motivation อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นและอยากทำต่อฮะ so for me my story is that I was playing two games Sunzen.io and TAS 3D and I like this concept of computers being able to connect together like in Minecraft and also in the game so I want to build my own computer my own CPU so I set up my goal like I want to learn how the CPU works so I can become a better programmer ผมก็ลองเซตโกง่ายๆแบบนี้ฮะมี goal มี purpose ไว้เนาะแล้วเราเจอว่าพอมันมี goal ที่มันชัดเจนนะฮะมันไปต่อง่ายมาก so I set this two goal like I want to build CPUs from scratch and I want to visualize it and my purpose is I want to learn how computer works and improve my coding skills ตอนผมคิดออกผมก็แบบลองโพสต์เลยว่าแบบมีไอเดียนี้มีใครสนใจไหมSo after you have your goal and your purpose next is your POC POC I think this is important for the AI hackathon too you might have a very nice idea about a product you want to build but the problem is it's not possible in tech because maybe your computing power is not there yet maybe the state of the art AI is not there yet so you have to do a proof of concept you have to like say imagine how you will do it so you can get to that goal an example is from the last project like my goal is to build a computer right a visualizer but the first step is I have to build how memory works so I have to build a stack memory manager คือเวลาเรา build ของนะฮะแนะนำว่าเริ่มจากคิด POC ก่อนเลยถ้าเราเริ่มมี goal แล้วลองคิดว่าเราจะ proof ไอเดียนี้ได้ยังไงมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ tech ก็ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะไปคุยกับลูกค้าเราอาจจะแบบลอง interview คนถ้าเป็น track 3ถ้าเป็น track 2อาจจะไปถามคนที่เขาทำโมเดลอยู่แล้วลองถามเขาดูซิว่าแบบมีอะไรเพนมั่งเชื่อไหมฮะว่าคนทำ AI startup pain point แม่งแบบเยอะชิบเป่งเลยเพราะแบบจากคนที่เคยทำมาแบบเรื่องการ์ดเรลเรื่อง security track 2จริงๆมีอะไรให้เล่นโคตรเยอะผมบอกเลย so the important part is to be able to build that proof of concept and after that I recommend doing what I call learn in public learn in public คืออะไรฮะ so learn in public is essentially be able to express your learnings in a way that other people can see like giving a talk writing blogs, doing drawings, and doing videos. So I recommend learning in public a lot. For example, like maybe 1 day or 2 days after I build something, I usually post on my blog, on Facebook, or maybe for other people, it would be on Twitter. So you share the progress of your project as well as what you learn with other people. But if you don't like that, there's a lot more ways. มีคนหนึ่งฮะเขาชื่อจูเลียอีวานส์ผมชอบเขามากคือเขาเป็นเนิร์ดคนหนึ่งที่วาดรูปสวยมากเช่นตอนเขาเรียนเรื่อง Linux ว่าแบบการทำ dtrace ใน Linux ทำงานยังไงเขาก็จะมาวาดการ์ตูนแบบโคตรน่ารัก so Julia Evans is the person who draw a lot of signs which is like cartoons that explains how things work หรือถ้าเราเป็นคนที่สนใจเรื่องการเขียนโค้ดและฟิสิกส์ฮะผมก็อาจจะสร้างแบบเป็นบล็อกที่เป็น interactive block or you might build like an interactive block where you can like experiment with things on the page so that way you don't only write but you also code the simulation I think the reason I really like learning in public a lot is that it gives you this like really good feedback loop if you do product you already know the hook model the hook model is essentially understanding what makes you motivated what gives you trigger and the important thing about hook models is you have a lot of quick wins
ถ้าเกิดใช้ TikTok กันนะฮะ if you use TikTok if you use Twitter by the way I don't so if you use those then you know that there's a thing called variable reward you might see like something you really like on TikTok you might see like some people dancing and you like it a lot you might see a content that you like but maybe sometimes it doesn't work out so you just keep swiping I think it's kind of like that but when you're building product เราต้องมีแบบ quick wins เราต้องมีอะไรให้รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเช่นสำหรับเราก็จะแบบใช้วิธีโพสใช่ไหมแล้วก็ดูว่าแบบมีใครทักมามีใครสนใจบ้างเรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้เราแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดนะฮะ and after that after you share your progress one thing I do a lot is called daydreaming หรือฝันกลางวันฮะ daydreaming is when you learn something new you use the knowledge that you gain to update your goals and you make yourself more excitingเราใช้ข้อมูลที่เราเพิ่งได้อะฮะเช่นผมเพิ่งรู้ว่า back propagation ทำงานยังไงแล้วก็เชี่ยเราเอาสิ่งที่เรารู้เนี่ยมาทำให้จินตนาการเรามันฟุ้งไปขึ้นทำให้มันคิดอะไรได้เยอะขึ้นเช่นอันเนี้ยฮะผมทำบนรถไฟฟ้าใต้ดินเมื่อคืน like last night I was on a BTS so I thought of this idea so I quickly draw like I want to use assembly to produce musicก็คือแบบอยากทำให้มันเล่นดนตรีได้ so I draw a lot in my note and in this note but you probably can't see it so I draw a little concept art and then I use this to kind of drive me so that brings me to my next point follow the fun ฮะ follow the fun is really important if you are building projects for yourself คือตอนเราทำโปรเจกต์หลายครั้งเราชอบคิดถึง user ใช่ไหมฮะเราชอบคิดถึงรางวัลใช่ไหมฮะแบบเฮ้ยผมแข่ง hackathon เนี่ยเราจะต้อง optimize ให้เราชนะเราต้อง optimize ให้เราอะไรแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันมีอีกท่าหนึ่งฮะที่ผมใช้แล้วมัน work เกือบทุกรอบ so what I usually do is I just let my emotion guide my project sometimes it might not be rational but if it feels fun to you just fucking do it I think that like that's really important so you don't really get lucky if you think about it too much and if you plan. Do you know like in this game GTA รู้ไหมคะว่าตอนที่เขาสร้าง GTA อะฮะจริงๆมันเกิดจากบั๊กนะฮะ Before this GTA was called Race and Chase it was just like a racing game where there would be people chasing you right but then there's a bug in the police AI where the car just keeps crashing into people and people were like what the hell but the developer they think oh fuck this is really fun so they actually built GTA from that game so a lot of things like these are called happy accidents like Bob Ross or there's a really important video called The Games That Design Themselves อันนี้เป็นของคนทำเกมนะฮะผมชอบอ่าน theory คนสร้างเกมมากมีคนหนึ่งอะฮะเขาออกแบบเกมชื่อ Gunpoint เขาก็ลองทำระบบแบบmechanic อันหนึ่งแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ puzzle เกมได้แน่ๆเลยว่ะมันน่าจะสนุกใช่ไหมฮะเขาก็สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็ roll with that เขารู้สึกว่ามันสนุกเขารู้สึกว่าผู้เล่นน่าจะสนุกเขาก็ลุยไปเลยทำให้บางทีเกมมันออกแบบตัวเองได้ so yeah that's the story of the games that design themselves you let the game guide itself to what it should be I think that applies to mentality when you're building like a hackathon too เวลาเราทำ hackathon นะฮะมันจะมีวิธีคิดอยู่2แบบแรกคืออย่างที่เราบอกไปเนาะThe first thing is to keep thinking, optimizing how you can win the hackathon. So usually that results in a lot of unnecessary stress. But the second way, so I have been in about like 25 hackathons already. And safe to say, I think like when I feel fun, I won like most of them. But it really depends on this factor. You have to feel fun. You have to you have to have that inner about your project. คือถ้าไม่อินแม่งก็ไม่ชนะฮะพูดง่ายๆผมรู้สึกว่ากรรมการเขาส่งเซนส์ของความอินเราออกแบบจากที่สังเกตจากแข่งมาหลายงานมากเวลาเราอินแล้วเขาจะรู้สึกได้ So yeah, just to recap, you set your goal, set your purpose, you build a POC, you daydream a bit, and now you learn a lot more. So you just keep doing that. And this is how like I learn a lot of things. So this is an iterative process. So for me, a project might take anywhere from 10 days to maybe 100 days. But imagine yourself, if you learn a lot in just one day, what happens in the 100th day? You are practically a master, like there. So yeah, so this is why I build like silly projects that maybe doesn't make sense like business-wise.
Okay, last thing before we go into workshop, because this is already almost the end of time. So I know มีใครบ้างที่ยังคิดไอเดียโปรเจกต์ไม่ออกไหมฮะ Anyone who still like don't have a clear idea on the project? I think most of you already have. So, but just a little note for you. So I think really ideas are composed of problem space and solution space. So my recommendation is you try to mix and match your domain and your technology. อย่างที่เมื่อกี้พี่เขาบอกเนาะแบบถ้าเกิดไอเดียเราบอกว่าเอ้ยฉันจะทำมาร์เก็ตติ้งอีเมลมาร์เก็ตติ้งผมว่ายังไงก็ไม่รอดนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่สามารถ mix and match domain กับเทคโนโลยีได้แบบอยู่รู้ว่ามีโดเมนที่น่าสนใจสัก1ตัว2ตัวคุณเอาไป match กับเทคโนโลยีที่คุณรู้สึกตื่นเต้นแล้วมัน make sense กับมันผมรู้สึกว่ามันจะได้อะไรที่มันใหม่มากๆ so this is like how like me and my friends come up with project ideas we just mix and match stuff okay I think we are almost like at the end of time so คิดว่าผมน่าจะเล่าอันนี้ไม่ทันละแต่ขอแบบสั้นมากๆแล้วกันฮะให้โน้ตไว้นิดนึงอันนี้สั้นมากๆว่าแบบเหมือนปกติภูมิทำยังไงเนาะSo I don't really have time to cover the third section, but I'll just give it a big glance. So the first project I did is with คุณพิเชษฐ์ก่อนชื่อนะฮะ I did a project with this like นาฏศิลป์ teacher, the teacher of Thai performance arts. So I think the interesting part is that at first we try to think of a goal. So for example, our goal here is to decode Thai performance arts. เราอยากจะถอดรหัสความเป็นนาฏศิลป์นะฮะถอดความเทพนม into a series of math formulas. So at first I started with doing a POC for adjusting the rotation graph ของการหมุนเสร็จแล้วเราก็ลองแบบ build a little แบบลอง build POC ดูซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้อะฮะคือ it is really only one domain or one technology but it's a combination of them เวลาเราทำโปรเจกต์แบบนี้ฮะเช่นผมเขียนแบบเป็นโปรเจกต์เอามาลองถอดรหัสนาฏศิลป์เราก็เจอว่าจริงๆมันไม่ใช่ได้ใช้แค่แมทมันไม่ได้ใช้แค่นาฏศิลป์มันไม่ได้ใช้แค่ฟิสิกส์แต่มันต้องใช้ทุกอย่างมายำรวมกันเพราะฉะนั้นการที่เรา connect the dot ได้ฮะมองว่าสำคัญมาก Steve Jobs เขาบอกไว้เหมือนกันว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวมันไปด้วยตัวเองไม่ได้แต่มันต้องมี elements ของ liberal arts ด้วยโอเคอันนี้สั้นๆละกัน so I sent something to space so I did a project where we sent a payload called MESE or molecular encoded storage for space exploration and we send it via the Blue Origin rocket I think the fun thing about this project is two things. The first thing is we use basically every subject on Earth. So for example, we have to understand how music decoding works. Then we have to understand like algorithms, like for example, Reed-Solomon and error correction. And then we have to understand at the molecule level, like how that formula would translate to. And then we have to understand mechanical design and software engineering and art to design the system. So I think it's really interesting when you're building project is don't let only one domain dictate your project, but mix and match a little bit. And then you can build something that's really nice. Another thing is everyone who started this project, they don't know anything. ตอนที่คนเขาเริ่มโปรเจกต์เนี่ยฮะจริงๆคือเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าแบบฉันจะเขียนโปรแกรมแบบบน DNA ได้ยังไงเพื่อนผมเขาก็ไม่รู้หรือตอนนั้นผมต้องเขียนฮาร์ดแวร์ที่ไปต่อกับพอร์ตของยาน Blue Origin ของกระสวยอวกาศเนาะผมก็แบบเชื่อมันเขียนยังไงนะฮาร์ดแวร์บนอวกาศแล้วแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวฮะพอเราค่อยๆไปทีละนิดเราค่อยๆเข้าใจเช่น control signal ของบนยานอวกาศทำยังไงเราจะทำระบบให้มัน fail safe ยังไงเวลาที่ไฟมันตัดบนยานอวกาศผมก็เจอว่าเอาจริงๆเขียนฮาร์ดแวร์บนอวกาศมันก็ไม่ได้ยากถ้าเกิดแบบเราค่อยเป็นค่อยไปคิดว่าพอสไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าใกล้หมดเวลาละแต่ว่าผมว่าจริงๆเหลือเวลาอีก5นาทีเนาะจะได้เลิกตรงเวลาอันนี้มองว่าเป็นการบ้านหรือว่าอยากให้ทำสัก5นาทีแล้วกันฮะก่อนกลับเป็นเวิร์กช็อปง่ายมากเลยฮะI only so this is the last thing before we depart I just have 3 questions for you you can write it now in this 5 or 10 minutes and we can go have lunch. So, or I'm not sure if there's a next speaker, but essentially there's a 3 question I want you to ask yourself, and this would help you in your project. First, what do you want to learn about? เราอยากเรียนเรื่องอะไรฮะแฮกเกอร์ตอนนี้คือเข้าใจแหละว่าแฮกเกอร์ตอนส่วนมากเราจะคิดเรื่องทำ product แต่อยากให้คิดไว้ด้วยว่ามีอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้ Second, what do you want to build?
เราอยากจะสร้างอะไรฮะเข้าใจว่าหลายคนน่าจะมี solution space มาแล้วระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวจะชวนถามคำถาม and the last question what POC or proof of concept would you build มีไอเดียมาครบแล้วเราจะเริ่ม validate ได้ยังไง so just to recap here's my technique for you to write down how will you learn it there's 3 ways you can express learning for myself นะ first is 80-20 what do I already know what do I not know มีอะไรบ้างที่เรารู้อยู่แล้วฮะแล้วเราไม่รู้ learn in public เราจะแชร์เราจะ get feedback ยังไงได้บ้างเราจะโพสต์เราจะเอาไปให้ลูกค้าใช้ได้ไหม for piece of creative learning so this is essentially how you can learn building and daydreaming I want you to think about your domain คิดว่าอะไรเป็นปัญหาฮะแล้วก็เทคโนโลยีอะไรที่จะเป็น solution and last thing is POC and MVP so like what's the POC you can do so I think we have just 5 minutes remaining right so yeah I think you have a bit of a pen and paper right there so maybe I would like to recommend just taking just 5 minutes of your time and maybe just try to answer these 3 questions so it's a 3 simple question but it can get very complex so yeah I think let's kind of do that before we end the session สักชิวๆนะฮะ5 นาทีถือว่าก่อนจากกันเดี๋ยวเปิดหน้านั้นค้างไว้นะฮะเดี๋ยวจับเวลาให้ด้วยอันนี้ทำไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะมันไม่น่าทันอยู่ละแค่ลองเขียนดูก่อนชิวๆWhat do you want to build and personal question ถามได้ไหมได้หรือว่า daydreaming ที่พูดบางทีต้องมีจุดคัดจุดหนึ่งนะใช่ที่ระบุไว้ว่ามันเกิน reality หรือเปล่าหมายถึงว่า feasible ไหมอะไรถ้าเป็นเราเราจะชอบแยก daydreaming กับ POC อันนี้เป็นทริคเรา โอเคเมื่อกี้มีคนถามคำถามหนึ่งมาเราชอบมากนี่ถามได้เรื่อยๆนะคะระหว่างเขียนเพื่อถามมาว่า daydreaming เนี่ยเราคิดไปได้เรื่อยๆไหมหรือต้องมีจุด cut off ส่วนตัวถ้าเป็นภูมินะฮะให้จินตนาการเป็นจินตนาการไปแล้วก็ให้ความเป็นจริงเป็นความเป็นจริง A trick I usually do is daydream can be like off the world it can be really like hardcore but then your first POC is very like reality so you have a difference between vision and action ประมาณนั้นได้อย่างน้อยเราควรจะมีเห็นว่าความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำก่อนหมายถึงว่าคือสร้างเข้าใจว่าที่เราคือตอนว่าโอเคมีความรู้ใช่ไหมใช่อันนี้ส่วนที่ต้องเรียนเพิ่มส่วนที่ต้องรู้มันก็ต้องมีก่อนถูกมีความรู้ด้าน POC ใช่คือผมอยากทำเยอะเลยนะได้สะดวกฮะเราชิลมากมันมีบางเคสที่ผมเจอ data scientist คนหนึ่งที่เขา POC แต่เขาเลือกเมทริกในการทำ control group หรือว่าทำ A/B testing อย่างเงี้ยมันก็จะเละไปเลยอย่างที่2คือคนทำA/B test ที่เขาทำ C score หรือว่า TLC score แล้วกันแต่เขาไม่รู้จักออกตรงเนี้ยว่าปกติ TLC score คือถ้ารัน sample ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะออกไปจาก cut off ที่เราตั้งไว้ก็อาจจะ 0.05 อะไรถ้าเป็น เซนเซอร์ก็คือเราควรจะมีอันนี้เข้าไปอยู่ในนี้ด้วยใช่คือเรามองว่า validation นะครับแป๊บนึงนะก็ใจปากกาเราทำไมเราไม่ได้หยิบมานะขอบคุณฮะเราหาปากกาไม่เจอเฉยเลยเราว่าเราน่าจะลืมไว้ตรงนู้นไม่เป็นไรคือส่วนตัวเราว่าใน POC stage น่าจะเรามองว่าเรามี set of assumptions ใช่ไหมเช่นสมมุติเราทำแบบ data science project obviously ง่ายสุดมันคือ data assumptions on data assumption ว่า clean หรือเปล่าใช่ assumptions on your data then you have assumptions on your model or assumptions on your methodology ว่าแบบเรา assume เช่นตอนแรกเรา assume ว่า LSTM มันน่าจะ work ว่ะแล้วสักพักเรา validate assumption นั้นส่วนตัวเรารู้สึกว่าไอ้การ validate assumption เนี่ยฮะเรามองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวเว้ยแต่มันจะเกิดขึ้นแบบค่อยๆอย่างตอนเราทำพวกโปรเจกต์ตอนแรกฮะเรามี daydream อะไรสักอย่างก่อนใช่ไหมฮะแล้วภูมิก็จะลอง POC มาแบบสักนิดหน่อย
แล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้เราลอง build MVP ไปแป๊บหนึ่งพอเรา build ไปอ่ะเราได้ learn บางอย่างเราว่ามันก็ dream ต่อได้เรารู้สึกว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะมันคือ first is you don't validate your assumption well enough แบบ or often enough แบบเหมือนอย่างอันเนี้ยเรารู้สึกว่าปัญหาถ้าเกิดมันถลายลงไปเนี่ยปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้ break ตัวเองบ่อยคือเรามองว่า dream อันตรายมากอันนี้แอบเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เราแบบเหมือน manage บริษัทเนี้ยบริษัทฝั่งอเมริกามันล่มไปเพราะว่าปัญหานี้เลยคือเขามี assumption ข้อหนึ่งที่เขาไม่กล้า validate เพราะเขารู้ว่าพอ validate ไปปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ผ่านมันอาจจะไม่ผ่านแล้วมันทำบริษัทล่มเลยอันนี้ก็คือเป็นเคสบริษัท150 คนที่เพิ่ง fail ไปเพราะว่าเขาไม่ยอม validate กันอย่างอันเนี้ยเรามองว่าระวังอย่าให้มันถลายด้วยการแบบต้องซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับทีมมันไม่เคยพี่ภูมิไม่เคยเจอเคสที่สมมติว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วกันแต่คือเราอาจจะ assume assumption ไปแล้วเรารู้แก่ใจแล้วว่า assumption อาจจะไม่ผ่านแต่เราไม่รู้ impact คือบางอย่างเราจะรู้ impact ก็ต่อเมื่อเราทำ test ใช่ไหมหรือว่าหลังจาก simulation ไปแล้วแบบเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีวิธี evaluate impact อย่างเคสนี้ไหมแบบว่าassumption เดียวเลยนะเละหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตอนที่เราทำ product อ่ะสิ่งที่เราชอบทำก็คือเราจะแยกค่อนข้างชัดมากว่าอะไรที่เป็น growth stage กับอะไรที่มี product market fit อยู่แล้ว growth stage แปลว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยเราโคตรไม่ชัวร์เลยแต่เวลาเราเจอคนไม่ดีในทีมซึ่งโอเคเจอมาแล้วเคสที่เราชอบทำมากๆอะฮะคือต้องเป็น growth stageสิ่งถัดไป you don't learn everything but you use 80% of what you know to learn 20 of what you don't second follow the fun อะไรที่รู้สึกว่าสนุกไปให้สุดฮะอะไรที่รู้สึกว่าไม่สนุกก็อย่าทำเพราะว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่เราอินเนาะไม่งั้นเราแฮกไม่ได้ Three is hacker culture. Hacker culture is the culture of understanding how it works and try to hack it. ในแฮกเกอร์ตอนเนี่ยฮะโจทย์จริงๆรู้ไหมคะว่าคำว่าแฮกมันมาจากอะไรหลายคนไม่รู้คำว่าแฮกจริงๆอะฮะมันเกิดมาจากเหมือนแฮกเกอร์ในยุคก่อนอะมันคือคนที่เขาพยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งนี้ทำงานยังไงเคยเห็นคนที่เอาเกมดูมไปรันบนเครื่องตรวจคันไหมฮะน่าจะเคยเห็นเนาะที่แบบเขาเอาเครื่องตรวจคันมาแล้วแบบมันก็มีเกมเล่นได้มันคือเขาเข้าใจลึกมากๆว่าเกมมันทำงานยังไงเครื่องตรวจคันมันทำงานยังไงแล้วเขาพยายามแฮกมันเนาะFour is connect the dots. That's when you don't think about only one domain, you don't think about only one technology, but you mix and match them and you perform a connection. Like for example, the space project would have 20 domains that are mixed together. And last thing is built in public. You don't really learn for yourself, but you use what you know and you share. นะฮะเดี๋ยวภูมิจะพอสไลด์นี้ไว้ให้ถ่ายรูปกันนิดนึงแล้วกันอันนี้เผื่อใครอยากได้สไลด์เนาะคือจอนี้แบบภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่าโหลดในสไลด์ได้เลยโอเคประมาณนี้เนาะได้ฮะถ้างั้นก็แค่นี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับไว้เจอกันนะฮะ Thank you bye bye